Mise Stefan Seoige tam ag obair mar rafigoch planartanga in gaeltochtú hioigech agus huirvicéide agus le déanaí thug me faoin gúrsa microcred sa chótealtanga góir le Ollscoil Limní. Rud amháin fálamtanga agus rud eile é úsáid natanga úsáid gníomhach neamhsblach natanga sin agus nítar go bhfuil níos mú ná rang na formúla tastáil ó rinne le bheith ina gaiinteoir gaeilge nó ina gaiinteoir dangar be. So séir tá sa chótealtanga nach cinál cleachtas nó curchaige réasúnta nua a chabhraíonn le cóteáilethe fálamthirí a chur dro na húsáide agus uirlisí a thuirteóib an tanga úsáid tíomh mug an chóthaigh fólama istócha. Nuair atá tú a chur cinál stratéisí fálama le chéile leis a chótealtanga duine tú sin i ggófáirt leis an bhólamór. So bí an pucáiste fólama nó thuirlisí fólama nó an curchaige ó thaobh úsáid natanga gúil sé sin bunaí go sonrach riachtanis agus cinál haithí agus réithe an ólamóra é héin nó í héin. So níl tú a chur cinál ní curchaige cinál one size fits all atá tá tú a bunú an curchaige agus na thuirlisí ar fad ar an duine éonar. Agus is rud an luach rééis sin mar go maidir an sin mothúcháin le fálamtanga istócha agus le húsáidtanga. Chun sampla mór amháin a thabhairt agus tá taithí ar fad lei seo ceann go na téimi a phléimid go minic ar an gúrsa ná an tíimní a bhíonn targhaoine nuair atá siad a leabhartanga nach í a chéad tanga í. Linguistic anxiety an tainnim a bhíar nó lipéad a bhíar ar a gúrsa. So go mbíonn daoine imníoch nó búrtha nó nach bhfuil an muine acu pe gaeilge nó pe Francais nó Gearmánis nó Seapánis acu nó tá fálam acu sa siomra ranga a úsáid sa phobal. Bíodh sé sin sa siopa nó sa teachtáirne nó gabéad a géalamh serviceí ón stát. So leis a chótealtanga tá tú gur an muoine na hortachuine, tá tú gur gomach, tá tú gur beidir na mothúcháin dhiúltacha a tharú agus gomach daoine dearfach agus go bhfeiceach siad cinál an sás a bheith talibáint as rud a chintíana danga nach iad an gadúcha sin nó nach bhfuil tú lífinn sig. So tá go leor sin an freisin cinál tíú ar mothúcháin dearfach agus an tícóíocht dearfach agus mar sin de.